Ministru Estraordináriu ida hodi fó orientasaun para Timor-Leste atu partisipa iha asisténsia umanitária ba misaun Filipinas, prinsipalmente ba provínsia ka Cebu nian. Ho ida-ne'e, iha kalan kedan ami, ha'u halo kontaktu ho ita-nia kónsul onoráriu iha Cebu. Iha ne'ebá atu bele prepara meius lojístikus nesesárius atu bele atendimentu ba ita-nia kontinjénsia delegasaun Timor-Leste atu to'o. I nune'e mós komunika kedan ho Secretary for Foreign Affairs Governu Filipinas nian, Madame Maria Teresa Lázaro, ami rua komunika por telefone, katak Timor-Leste sei fó apoiu ba asisténsia umanitária ne'ebé Governu Filipinas reprezenta hosi Sekretária Asuntus Negósius Estranjeirus, hato'o sira-nia agradesimentu kle'an mai ita. A partir de ida-ne'e, iha orden ba koordenasaun interministeriál ne'ebé hala'o entre Ministériu da Defeza, hanesan ajénsia ou entidade koordenadora prinsipál, Ministériu do Interiór, Sekretaria de Estadu da Protesaun Sivíl, Korpus Bombeirus, no mós Ministériu dos Negósius Estranjeirus i Ministériu da Saúde. Inklui mós Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Preparativu sira-ne'e halo hotu, ita prepara, Timor-Leste prontu atu bele bá duni. Iha tempu ne'ebá ita kontaktu mós Aero Dili, nu'udar transporte ne'ebé ke iha altura nesesáriu atu bele lori ita-nia kontinjénsia ba ne'ebá. Ho ida-ne'e mak preparativus la'o, koordena la'o di'ak hotu kedan, hosi parte defeza halo koordenasaun, inklui mós ho ita-nia Ministériu das Finansas, Ministra das Finansas. I iha dia 11 loraik, ita-nia Primeiru-Ministru ho mós membrus governu sira ne'ebé ke relasiona institusionalmente ba koordenasaun ne'e. Hotu-hotu iha 3 horas ami hasoru malu ita-boot sira iha ne'ebá, Ministériu da Defeza, atu bele haree preparasaun ikus, atu ita bele deploy, destaka ita-nia kontinjénsia Timor-Leste ba apoiu misaun umanitária ba Filipinas ne'e. Tudu preparadu. Agora, ami mós kontaktu hosi Diretór Jerál Asuntus Ázia no Oseánia, hosi MNEK, ita kontaktu para bele iha autorizasaun espasu aéreu Indonézia nian, no mós Landing Authority Authorization iha Filipinas. Ida-ne'e kontaktu. Ami mantein hela kontaktu, i espera katak dia 11 kalan ne'e bele iha desizaun ruma kona-ba aprovasaun hosi espasu aéreu, landing permission, atu nune'e ita-nia misaun ne'e dia 12 horisehik 10 horas ne'e sira bele arranka ba Filipinas. Kontudu, ida-ne'e mak importante tebes katak iha enkontru koordenasaun téknika, koordenasaun polítika nivel altu Filipinas nian, asistente sekretáriu ba negósius estranjeirus, Bolivar, señór naran Bolivar, ho mós undersecretary ba defeza nian, señór Cabreiro, sira halo reuniaun iha Manila, nivel polítiku, i sira deside primeiru atu agradese tebes Timor-Leste nia partisipasaun ba misaun ne'e, sira agradese. I asuntu hanesan Prezidente Repúblika Filipinas, Bongbong Marcos, mós hatene i apresia tebes ita-nia jestu, manifestasaun para atu bele fó apoiu misaun ne'e ba ne'ebá. Maibé sira dehan katak, neste momentu, Filipinas iha manpower sufisiente atu bele halo operasaun de limpeza iha Filipinas. Saida mak sira presiza maka apoiu materiais, goods. Ne'ebé agora, asuntu ida-ne'e, horisehik transmite ona iha enkontru ho Primeiru-Ministru, atu Timor-Leste bele fó apoiu finanseiru. Nune'e atu bele tulun Filipinas ba situasaun ida-ne'e. Ida-ne'e mak importante tebes atu bele klarifika ba públiku, tanba ita hatene katak meius de komunikasaun sosiál mós fó sai ona informasaun katak ita-nia kontinjénsia parte horisehik ne'e, dia 12. Maibé realidade tanba desizaun polítika hosi Manila, governu Filipinas nian. Ne'ebé ita mós konkorda, maibé la'ós desizaun ida atu kontra ita, la, sira hatudu mós sira-nia atensaun, sira-nia respeitu, apresiasaun ba ita, i sira dehan sira iha sira-nia manpower, rekursus umanus sufisiente atu halo servisu, nune'e sira husu apoiu. I governu Filipinas, prezidente deklara hanesan anu de lutu, maibé seidauk hanesan loke nesesidade ida abertu ba kona-ba apoius internasionais sira, sira sei buka responde internamente. Agora, fila fali ba ita-nia ámbitu de kooperasaun nivel rejionál, hanesan Estadu membru ASEAN. Ida-ne'e importante tanba ita foin sai membru foun, Iha dia 26 de outubro, ita hasoru kalamidade ne'ebé ke afeta um dos Estados-membros, Filipina. Ita prontu atu, ita-nia jestu ne'e de'it mós importante tebes. Portantu, a manifestação de solidariedade, fraternidade, é uma vocação universal, chamamento ida ba povu, ba nasaun hotu-hotu, atu bele tulun malu. Ne'ebé ita-nia situasaun hanesan ne'e, ita prepara, ita-nia forsas de defeza sira preparadu, kontinjénsia membru hotu preparadu para kualkér tempu, kuandu iha mudansa de desizoens, sira husu apoiu karik ita prontu. Ida-ne'e de'it, obrigadu barak. Apoiu finanseiru governu Timor-Leste ba Filipina hira? Ida-ne'e, ita sei ko'alia ho nivel Konsellu Ministrus, depois maka deside ba. De facto, ha'u ko'alia ho Primeiru-Ministru ona, mas ne'e desizaun Konsellu Ministrus nian. Obrigadu barak. Kona-ba kilat tiru iha Indonézia. Ita-nia embaixadór haree hela. Embaixadór Roberto. Obrigado a todos. Bom trabalho ba ita-boot sira.